Helo, Mr Matthias yn fan hyn, ac yn y fideo byr yma, dwi'n mynd i ddangos chi sut i newid JFIF i JPEG neu PNG neu beth bynnag, achos gyda JFIF, dyn nhw ddim yn gallu llwytho JFIF mewn i Profile Pictures. So, peth gyntaf mae angen i ni wneud yw newid, wel, agor fyny Paint, a wedyn agor fyny llun JFIF chi eisiau newid. So fi wedi agor y llun hyn, ar hyn o bryd mae e'n JFIF. Nawr, na gyd sydd angen fi wneud, i'n mynd i File, Save As, a wedyn arbed fel y fformat dwi eisiau. JPEG yn yr ystyr hyn, ond gallen ni wneud e'n PNG neu beth bynnag. So mae e mor hawdd a na. Nawr, amser dwi'n mynd nôl i Google a newid y profile, fi'n gallu dewis yr un sy'n gweud JPEG, a chi'n gweld mae'n gweud fyna os mae'n JPEG neu PNG, a chi'n gallu gweld tro yma mae'n llwytho lan gyda dim problem o gwbl. A wedyn fi'n jyst yn symud a wedyn dwi'n gwasgu'r bwtwm hyn fan hyn, a dyna ffordd i ni wneud e. So os chi'n cael problem gyda JFIFs, wedyn mae hwnna'n jyst yn ffordd rili hawdd o newid e. Oce, so hwyl am nawr, cofiwch hoffi, cofiwch tanysgrifo ac wedyn gwelwch chi yn fuan.